900 бонмӕ хӕстӕг, уазал ӕмӕ стонгӕй рӕмудзӕн ӕрмӕджыты бын. Кӕрон бӕрӕг нӕ уыд уыцы дудгӕ бонтӕн. 79 азы размӕ систой Ленинграды ӕрхъула. 2 500 000 адӕймаджы ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕрибармӕ. Бирӕтӕ уыцы бонмӕ цӕргӕ дӕр нал фӕкодтой. Абон уыдоны номыл Дзӕуджыхъӕуы Мамсыраты Хаджумары номыл 42-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ байгом кодтой къамты равдыст. Сывӕллӕттӕн равдыстой историон ӕфсӕддон кадртӕ. Уый фӕстӕ минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой хъӕбатырты нӕмттӕ. Уыдон сӕ цард радтой адӕмы сӕрибардзинады оххыл. Такие мероприятия проводятся, конечно, для того, чтобы воспитать настоящих патриотов своей страны, чтобы никогда никто не переписал историю нашей страны, чтобы не было пособников фашизма среди молодежи, чтобы не было кто поддерживает такие начинания, таких людей, чтобы они помнили подвиг народа нашего, солдат. Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы цытӕ рцыди, уыдон хъуамӕ мах хъуыды кӕнӕм, нӕ зӕрдыл сӕ хъуамӕ дарӕм. Мах цӕрӕм абон амондджынӕй, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй. Мӕ уый у, уымӕн хъуамӕ аргъ кӕнӕм.